was man so liest und hört und so, ist, dass Detroit schon ein gefährliches Pflaster sein kann. Ich glaube, dass es schon krass ist dort mit den Bullen und so. Aber wahrscheinlich verschiedene Areas sind No-Go-Zones oder so, da gehen die Bullen nicht mehr so hin. Man hat immer das Gefühl, es ist Sonntag. Jeden Tag. Es ist jeden Tag Sonntag. Die Stadt ist leer irgendwie. Völlig im Gegensatz dazu, dass man immer das Gefühl hat, dass die Stadt irgendwie verlassen ist von den Menschen. Aber die Musik, die kommt irgendwie so immer so, sie ist immer da. To be here in Detroit for me is like kind of, well, this is the spot. You had all of these artists in this one house, waking up together, going to sleep together, creating together, breaking bread, eating dinner, workshopping, inspiring each other. Selbst wenn ich die nicht sehe, aber weiß, da oben sitzt gerade jemand im Raum, da hinten auf dem Balkon sitzt gerade jemand, da auf der Terrasse ist jemand, hier auf dem Rasen ist jemand und die sitzen alle gerade so da wie ich und sind so murmeln so vor sich hin. We have singers, rappers, producers, poets, everything from Berlin and from Detroit. And even though we're like on two different parts of the world, there's so many similarities, so we're connecting that just to show the people, you know? The fact that we were able to knock out a whole entire album in a week. I thought it was just like some program or something. It just happens to be like these artists are like for real, like can fucking kill shit. Like it's crazy. You can either hear these stories, read the news, get all crazy, let it mess with your mind, and put a wall up. Again, the boundaries, or you could just meet the people, you know, talk to people, get to know them, and see where they stand. It's such a wild concept to even try and really dream, like, what did we start? But I know we've definitely started something. You ripped my heart up, now you charging my soul. Charging my soul. This is my birthplace, my hood and my home. Here comes the gangsters, hustlers, and shady crooks. But they don't look how folks say they look. They look how most governors, senators, and mayors look.